xarit, seen doom day, seen soppe, Safiatou Badji, bàyyeekoo Vlog TV. Tey nag ñu ngi fii si yooni Tuujaren bi, ñu dellu si waat pour wax ak nit ñi. Xaw ma nag kan la ñoo dajel nag, caméraman, toppa ma. Asalaamaaleykum, brother, naka nga def? Jàmm rek. Ok, ñun ñu ngi jóge ko Vlog TV. So, tey dañ ñëw dugga Tuujaren pour mun a waxtaan ak youth si. So, yow mun nga ñëw wax sa tur ak yow lan ngay liggéey? Yeah, man suma tur bi Ousmane la, you know. Waaye liggéey bu nekk laay def nag. Balaa moo la ne, moo xoola soose, mbaa dégg nga soose? Dégg naa soose bu baax a baax. Yeah, right now, nte ka meŋ ke, you know, n ka a bee le ke right now, n si a fo noo wo ɲaama, you know. Yes. Ok, so, ŋa a je le i be ɲiŋ newolu cika kaŋ. Yeah. Aduŋ bitikoo miŋ be i kooma fanaŋ a be boyiriŋ ne. I se kumandiŋ fo noo moolu ye miŋ ye wo saabu baŋ? Yeah, ɲiŋ kay a maŋ moo kumpa, you know, feŋ feŋ keta Gambiyanoo ti, i maŋ ke Gambiyanoo ti, a maŋ moo kumpa, m bee ye a loŋ ne meŋ be keriŋ, you know. Comme mansalaŋ ŋa i kana la siloolu boyi, yaa understand. Yeah, kuu kiliŋ nak, you know, a maŋ easy, you know, i niŋ luwaa te ɲoo saba la noo. Yeah, but niŋ a tara ko i niŋ luwaa ali ka ɲoo saba la noo, m maŋ meŋ fo la tumandoo baata wo niŋ ɲiŋ te kiliŋ na, you know, because ŋa raba raba siifaa bee le ke, number one, nte mu artist le ti, but dookuwo siifaa wo siifaa ye a loŋ n ka a ke le, you know, because of what, you know, pour n ka n faŋo develop, n be taa noo ɲaameŋ. Yeah, so daal, you know, niŋ n naata a jiibee ka raba raba kuwolu ke, maybe 2 years to 3 years, m maŋ bitikoo loo kaŋ jaŋ, you know, m banta best striker, you know, but at the same time, bitikoo fele a naata boyi, you know. So, wo kooma feŋ maŋ fo jee, you know. So, wo le ye a tinna m be ɲiŋ neelu dajale kaŋ, parce que i be a je la ko ɲiŋ neelu, at least hani i maŋ nafaa, n si waafinoo feeraa, you know, n si simenti boota kiliŋ soŋ soto noo jee, try ka develop again. Yeah. So, kabiriŋ luwaa ye ɲiŋ dulaa boyi ite ye, aduŋ i ke la, let's say, i la survival ɲiŋ, maybe i ka a soto ɲiŋ dulaalu to. Fo i ye dulaa doo dii i la le baŋ, miŋ ye a loŋ ko i si i la business o sawundi noo jee? No, ɲiŋ kay m maŋ business o faŋo start. N si a fo noo soppoo doolu, although wolu ye business o start le, bari nte maŋ business o faŋo start foloo. Because ŋa looroo ke le fo saayiŋ normal, ŋa Ala tentu, you know, saayiŋ ka corrugator dii a la doroŋ. Yeah, after ɲiŋ kuwo naata happen, you know. So ŋa a je le ko, you know, Ala ye meŋ noo, joŋ maŋ kuu noo jee, you know. Fo ka patient biri rek. But nte si meŋ fo noo, you know, ye a try moolu maakoyi. Because m be daameŋ frustrate le, you know. I'm a artist, you know. N ka raba raba niŋ kuu doolu ke pour ka, you know, ka n faŋo develop ɲaameŋ. Bari i ka taa le faŋ fo i ye frustrate, you know. As a youth, i ye muŋ advice siifaa le soto miŋ ye a loŋ ko i be a dii noo la i ɲoŋ youth so la miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ banta, make so, let's say, i maŋ tara ka effort make, you know. Jaŋ elder, you know, sister, i ye fondinkee je, you know, nte ŋa a je le ko i bee hamoo waririŋ ne. Because niŋ i ka doo je a ka taa suuɲaaroo la, i ka a miira ko a soŋo le, a maŋ ke a soŋo ti, you know, because a korita le. A ye kuwo siifaa bee ke le, you know, dookuwolu niŋ other things. Even nte faŋo bii the whole day, m be dookuu ɲinoo la le, bari m maŋ a soto, you know. I understand? So a dimiŋ baata le, you know, Gambia, at the same time, you know, nte si meŋ fo, fondinkeelu bee la best try kaŋ ne, and still, n si muŋ ne fo, you know, ŋa n na best try, you know, because moo, ite ye a loŋ na kuluŋo jelu le bi taa kaŋ baakuye. Aduŋ ɲiŋ sunkaroo faŋo kono a maŋ jari ŋa diyaamu. Ite ye a loŋ na kuluŋ jelu le be duŋ na. Aduŋ saayiŋ i si a fo noo fondinkeelu bee katoo danka, muŋ ne ye a tinna i bi taa kaŋ, pour ka taa ka hustle. I understand, ka naa ka survive. Because Gambia be ɲaameŋ, you know, tooɲaa, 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 tooɲaa. Nte dammaa dammaa niŋ n si n na kodoo faŋo change noo, ŋa a change. Kuwo bee be booririŋ, kuwo bee be koleyaariŋ, you know. Ite ka a miira sooneyaa bi naa daameŋ, jee le faŋo a ka kina koleyaa. Bari ɲiŋ kamma, you know, fondinkeelu kay be katoo danke kaŋ ne, and still n si a fo, you know, n kana give up. Ŋa n na katoo danke, moo wo moo i be meŋ muta kaŋ, i ye a muta a ye bambaŋ. Aduŋ fondinkeelu ŋa a je ɲaameŋ Gambia, i ɲanta ka i maakoyi baake le. M bee ye a je le, you know, kuluŋolu baakuyelu niŋ other things, you know. At the same time, niŋ i naata a jiibee, nte faŋo be wo siloo kaŋ ne, you know, niŋ i ye a miira, i ye a miira. Because nte faŋo be a siloo kaŋ ne, n frustrate ta le, you know. So, alifaalu niŋ paabiilu niŋ boy, paabiilu bee ka taa ɲaameŋ, i be duŋ kaŋ kuluŋ kono i ka taa. A miira rek, muŋ ne ye a tinna ntolu fondinkeelu ka sii jaŋ? Fo n si n na best try ŋa taa. You know, after a naata dimiŋ baake le, n na brother doo bi jee fele ye wo deport naŋ, you know, from Germany, you know. A la best try, anduŋ still a ko a maŋ give up, a bi taa la, anduŋ ŋa a loŋ ne ko a bi taa la, because ŋa a loŋ baake le, you know. So Gambia right now, a maŋ tara easy riŋ. Nte si meŋ fo noo boy, still, government ye moolu maakoyi, special fondinkeelu, company niŋ other things. Moolu la leemunoolu be fata fatariŋ jaŋ ne, duutoolu be fata fatariŋ jaŋ. I ye a loŋ ne n ka meŋ fo i ye. Ite wolu develop la. A jiibee ɲiŋ juice niŋ other things bee ka bo mintoo le, Senegal niŋ other things loŋ. Anduŋ moolu bi jaŋ ne, hani a tara ko a maŋ ke government dammaa ti, moolu bi jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko, you know, i ye semboo soto le pour ka a ke. But i si i la best try noo ke, niŋ moo bi jee comme example Tujeran jaŋ, you know, m bee ye a loŋ ne ko ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye sotoo ke le. A si Tujeran maakoyi noo, niŋ a ye factory yele, walla a ye feŋ doo yele, you know, i be a je la Tujeran fondinkeelu te waste la. I understand, i bee si taa noo jee, doolu si tara noo jee, tara dookuwo la. But right now, a jiibee nte frustrate le faŋ, ŋa meŋ dookuu saayiŋ, a bee le tiɲaata. At the same time, you know, no way to way. So saayiŋ n be looriŋ jaŋ ɲaameŋ, ite la tere, n ka feeraatiyoo, niŋ feeraatiyoolu diyaamuta pour n naata ŋa ɲiŋ niikutoolu waafaa, ŋa taa ŋa simentoo saŋ, ŋa ka develop again, you know. So wo le mu n na planning ti right now, you know. Yeah. Ok, kumoo seneyaata, a ɲiiɲaata, n be a fo la i ye abaraka baake. Thank you so much. Yeah. N be kuma dantaŋ fanaŋ fo la, pour ŋa a fo, you know, ŋa a yitandi moolu la komi n fanaŋ mu meŋ ti. Yeah, I'm a artist, you know, n ka n na best try le, you know. Yeah, understand. N si a fo noo n maŋ a noo, you know, bari n be a domaŋ domaŋ kaŋ ne, you know. So, wo kono moo wo moo lafita ka n follow, moo wo moo lafita ka n je, you know. Niŋ i ye a search The Voice of the People n na YouTube channel. Yeah, i be n na video je la. At the same time, you know, niŋ i taata TikTok, you know, The Voice of the People. Niŋ i maŋ space ke jee, you know, the more i ye a press rek, i be a je la, you know. Yeah, number 8 rek, i be n na TikTok account fanaŋ je la, you know. Wo moyoo diyaata le, ka a moyi ko i fanaŋ mu artist ti, aside another skills i be miŋ ke kaŋ, still i mu artist ti. So, ite ye muŋ ne soto miŋ ye a loŋ ko i be a yitandi la moolu la ko ite mu artist ti, i ye muŋ freestyle soto wala comme anything daal, i be miŋ yitandi la moolu la? Yeah, n si freestyle noo, freestyle meŋ ye a loŋ ko, you know, you see it, you know. Yes. A be kulli na ko Uncle Joe, ntolu te joo la, RC Joe, ŋo saatee dinkendoo ka maa tenna wata taw pare na ko baake ba na la compagnie. I ye a loŋ i maalaŋ, maalaŋolu be jee de, bari maalaŋolu, maalaŋ di baa fee sokontu me baadiŋ fee, niŋ meŋ bula ko be n ko a ka taa wula kono ɲinoolu balundi. Siila ko ɲa siiba siita wulle fisaŋ kay siila doolu be jee wolu fisiyaata taamalaalu ti. N be siiriŋ ne ko hameten na. Luwolu niŋ ko nayi moonin ka miira moo monin la hewol kam bula ɲiŋ filis fala solan kay niŋ kapital LK wala ka laama. Taroo si naŋ ko baa kono deemalaa ko doo duŋ poosoo kono ko striker. Next minute enemy ni ŋa kodi na enemy ka coodi. Bapul bay ko ŋa taa mara maɲa ka ko feŋ saba kooma, n be santa ko feŋ ite duuma. Hey, wo stress ol banka jaa be ni strano, n futata stress, uncle ka miti manko tili naŋ ka a be kulli na ko uncle. N dabo ka miti manko domo, n lafita manko factory na bankoo kaŋ jaŋ. A be niŋ ɲaa ka sonko, a be niŋ ɲaa wulee, yes, ŋa ke niŋ ɲaa wulee loŋ, ŋa ke niŋ ɲaa koo loŋ, bari ntolu maŋ kee niŋ kee loŋ. Woto ali maŋ tanka la kataa niŋ kataa tulu la minnu ka naa kee niŋ kee feŋ na bankoo kaŋ jaŋ. Hey, fo ɲiŋ artist le, siiba siita wulle. Freestyle ɲiŋ diyaata le, freestyle ɲiŋ diyaata. Anduŋ ŋa a miira Gambianoolu ɲanta ɲiŋ moyi la le. Yeah, so n fanaŋ be a fo la alitolu fanaŋ ye, ali abaraka baake, n kontaanita ali la kuwolu la, because n meeta siiriŋ jaŋ ne pour ka n na koleyaa daa tandi, moo maŋ naa finti, you know, you understand, pour ka step faŋo taa ka finti, a ka koleyaa le sometimes. Bari alitolu fanaŋ ka wakili la, ali ka finti moolu kaŋ ka i ɲininkaa i la koleyaa daalu be ɲaameŋ, you know. Anduŋ a kummaayaata, a beteyaata baake le, you know, ŋa ali la dookuwo like le, ŋa a appreciate, you know. So, wo kono n be a fo la ali ye, thank you, ali abaraka baake, alamaa Ala ye ali joo, ali so siimaa baa la aniŋ saabu. Amiin yaa Rabbi, amiin yaa Rabbi. N fanaŋ be a fo la i ye abaraka baake, alamaa kuu bee sooneyaa, inshallah. Yeah, yeah.